han bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Hello? Ngadto mga nakatutok hiton ira radyo, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Kumusta kam? Kay sumala pa kan tagsurat. Ikaw, di ba, nagsusurat kita? Duni kami han papakianhan, mayas, okay, spas, all right. Sana sugad liwat kam, mga kapatid. Labi na an mga loyalista nira Radyo DYES, Radyo Pilipinas, Borongan. Nga nakatutok hit ira radyo. Tikang hiton sign on, ngada hit sign off. Namimingaw hi Nanay Merna kan Kuya Kurt. Kuya Kurt, miss na miss ka ni Nanay Merna. Kanina nag-message. Thanks much, kag-anak. Biyernes kita nga adlaw, iyay. Ika-13 man in, Kuya Eufem. Kun ati so kadiwatan nim. Balitaw na hito mga ladamain. Biyernes kita nga adlaw, Marso 13, adi kita han pan-Biyernes nga edisyon han Sumat Estehanon. Maupay it kasirak ni Mister Sun, sana diri tigdadaman nga maglubad. Pareho ka la kanina han early morning, han wara pa pakakabunias gud ni Mister Sun, medyo, abat kon binarangay la dama, talalila as inggi, talahila nga pagtarias. So, an may mga lakadiw, bang man la da may tigda nga umarlas hiton panahon. Makuri na hin tikang hit kamapaso, nabulad kita, tikang hit kapuntaagan hit adlaw, tapos tigda nga matarihti, iyay, waray naton sadok, waray naton payong, tapos saros na daman panutnan at alimpupur, iyay. Joke la. So, magdara kita hin panagang kontra hiton masirak nga suna ni Mister Sun. O di kay maupay no Kuya Eufem it nagsasadok. Nagkakalo, nagpipinunyo-syones han aton mga risgaduhan nga mga parag-uma. Hinumay, labi na adto na at nananatik, nagpakapinunyos it hira yana, Kuya Eufem. Nagpakasadok. Abi kami niyo, iton iyo mga ka-RP. Dinhi ha DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ha 657 kilohertz. Iton iyo radio dial. Baka radyo, ipag-download kami PBS receiver para dida hiton iyo mga smartphone, maghihibati-bati na liwat kita. Bisan hain man kamo nga dapit, bisan kamo diin nga mga kasusudkan, mga lukluk nga mga lugar, basta may-ada signal hiton internet. Kakareunion kita ha kahanginan, maghihibati-bati kita pinaagi hit iyo mga smartphone. Uy, adi na hi Ate Jennifer watching. Thank you. Nasa ni Ate Jennifer, kumusta? Mas okay pa kami sa all right, sa nasugad liwat baying. Pati iton aton nga panahon. In okay, siya ito na ngani ginpapakita nga infographic ni Kuya Eufem. O di kaya satellite image, courtesy po yan hadton PAGASA. Sugad man an pa-update liwat ha aton, han aton mga kapatid han CDRMO, han syudad han Borongan, pagtaga panahon. Aton mga pagtaga daily weather outlook. Diri nira gingulik-gulikong kay matitilikbong. Well, inyo mga datos nga aton igin-share, tikang it han ira mga ekipahes. Uy, adi hi Jude Agno. An kasuokan nin kababayan ni Alexis. May pa didi pa-hearts, Alexis. Hi Jude Rapada Agno. At siya ito naman nga infographic, yan. Courtesy po yan hiton Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Pagtaga daily weather outlook, tapos laki pa dinhi iton kamaupay hiton amon, ito, daily weather and air quality outlook nga nagpapabilin nga good. Iton amon, malamyos la gihap iton amon hangin. Ilabi na hin hirani ka didto hit nga mga kagugub-an. Asya it wara didto ha kahiluagan. So, portunado pa kita ha pagkainilisit sa fortune. Maskin priceless po it hiya, iton nga kamaupay pa, kamalamyos iton aton hangin nga nahanggab. Kumusta kuno, Ate Sok, nilalabihan ka ngani hin sasakyan, truck, ano pa dida? Nga nag-iiritugod it gagawas iton tambutso. Tapos, hilingod ka ngani, diretso ka mag-uusig. Yay! May balita o tutok la kam dida kay labot la hadton mga public service announcement nga aton i-share ha Sumat Istihanon, tikang hadton aton mga kasugbong. Uy, adi na ngani in paabiso adton aton mga kasugbong han BIR. Sugad man, may liwat paabiso ha aton advisory adton BFAR, adton Isamelco. Ngan, syempre, aton i-share adton pa-update naman ha aton han PAGASA. Uy, adi Ate Daisy. Ano daw man adton iya igpapahat nga good news? I think kay, kuan, good or bad, basta news. Sige, basta nasiring didi hin Borongan CDRMO, rainfall, eto, 0.0 mm. So, diri matarias? Tatanong ka pa kuno, Ate Sok. Rain of chance, 5%. Pwede kay kuan bala may niya forecast, pag-estimate. Tapos, an air quality, ito lugod is good. Heat index 21 to 26 degrees Celsius. Tapos, an maupay daman, ini nga, pero maupay gad talaga kun matutunaw, tibuay daman in hiya, hi Teddy Nori, tikahirayo na talaga hiya, napahirayo hiya hiton Philippine Area of Responsibility kadinta. Adto aton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Bisan la adin ira pa-update ha aton, an ira pag-monitor kan ini nga daot-daot nga adto hit gawas pa hiton aton Philippine Area of Responsibility as of 2 a.m. today. Tropical Depression Noring, ira ginmo-monitor, nasiring didi hin PAGASA. Ginpakita ngani ni Kuya Eufem adton satellite image. Nakuha ini nira, syempre, tikang damal hit ira mga ekipahes. Hi Tropical Depression Nori, asya an iya international name. Uy, nagtikarayo na hiya, Daisy. Adton iya lokasyon, inada na 1,560 kilometers east hiton northeastern Mindanao. Kay kakulop, kundi kit nagsasayop han mga alas 5 nira hini nga pa-update ha aton, ada tin 1,400 something, 4,415 ba, basta asya it, may sobran 400. And asya la gihap iton iya kakusgon, 45 to 55 kilometers per hour. Asya man nga basta TD, asya it range iton iya kakusgon hit hangin. And an iya movement, eto, east, southeastward. Basta may-ada eastward, tipagawas talaga it hiya. Nagdamo na hin an iya pagtag-eastward nga movement, nag-north-northeastward, nag-eastward, ito, nag-east-southeastward, tapos nag-southeastward. Basta asya an pagtansya han PAGASA nga matipagawas daw gud kuno in hiya. Ay nabalitaw daman susulod, maman-upay kon matutunaw na la daman it hiya didto naman ha kalalawdan para lahat panatag an kalooban hiton aton mga seafarers, hiton aton mga mandaragat o mga naglalayag ha kalalawdan. Yes, kadiyon naton ni Ate Daisy. Uy, ngay-an Ate Daisy, tomorrow is, ano in, natabo ka, ano? Danay. Pero yana, mapipiritan kita pagtabo, ate, para makaiban-iban talaga, maka-less ba hit gasto. Oo, kay adi man la gihap in nga ka-5 na hin, akon ta at inabri kanina morning. Ano man? BFAR nga, ano ini, BFAR nga FB page, official FB page. Kay kun kuan ko kuntad, ginaantisipar ko at nga, hala, sana wara na dida nira, ano in, nga pagtaga red tide. Oo. Ba, asya man la gihap an tinapo ha ate ito, kakulop. An ira pinaka-latest in kakulop, pinakabag-o nira nga red tide advisory, asya la gihap. Ginpapailarma shellfish ban iton Matarinao Bay. Ta kay it aton mga puruton, di ba? Mga tikang ha Hernani, tubtob ngadto ha Guiuan. Di man sakop din. Asya man la didi. Pag sinabing Matarinao, ang sasakupan niya, General MacArthur, Quinapondan, Hernani, ngan Salcedo. Oh, Salcedo. Oo, so diri Guiuan. Oo, okay. Pero bisan pa kay tikang didto iton it aton mga puruton, ate, nga ginbabaligya dinhi ha kuan, dinhi ha Borongan. Okay, dinhi. So, mag-ikmat anay kita, ambot kon may-ada iton dinhi nagsusupervise na mga taga BFAR para masiguro nga wara talaga nagbabaligya. Ubang man la daman it ira nga ano, ito. Oo. Delikado, delikado, ate. Salit, gindidirihan panguha pagkaon ngan pagkolekta han ngatanan nga klase hin puruton o shellfish, pati pa an alabang nga tikang han nasabi nga mga kadagatan sakop han Matarinao Bay dinhi ha Eastern Samar, Butsidon, Gen Mac, General MacArthur, Quinapondan, Hernani ngan Salcedo. Asya pa daman didto, damo it puruton. Tapos it ira hin puruton, nagpakasulig pa. Oo. Dulay ito, oo. Diri, kay mas guti man didto it mga kuan, guti man didto it consumers kumpara ada dinhi ha aton. Di ba dinhi ha aton, gigugudti, eh. Oo, susot na. Ngahin may-ada ngani, bisan didto Salcedo, ate, may-ada island nga kagidadamo talaga it ira puruton nga magtutuig ka la daman talaga. Nahingadto kami, oo. Buwa-buwa ada, ate. Oo, ito na buwa-buwa. Oo. Nahingadto kami, ate, nga hi kami talaga nanguha. Iton ba nga kuan la, pamarasyada, road trip kami, tapos nagkadto kami hit nga island para la manmurot ba. Kay iton thrill ba, ngahin it im kalipayan na naaabat. Ano man, daw man im na harbat. Pero iton ba nga, ikaw it pagkadto pan maso man la ngay-an ada, di man gud talaga livelihood. Basta maupay. Oo, oo. Pero ibig sabihin, damo pa didto it mga puruton. Ano, nga damo pa iton pwede igbaligya, pero tapos malinis pa, ano? Yes. Kasi, itak naman kung tayo nga pagtaga-puruton, kay mga kuan man hira, mga scavengers. Yes. Scavengers. Ginpahimot ka na na kinhindra. Uday, paghinay-hinay, scavenger it hira. Alams na nga inhimo naton iton aton kadagatan nga luag nga sewerage system, pasintabi yana hit. Oo, oo. Ta kay danay pa daman niya, ada pa daman hit ilarom hit kabablayan nga ginpipinanmurot. Managsim la it sabaw, charot. Oo. Wala ngit Ate Daisy nga didi nagsi-share. Aw, Ate Sok, magandang morning. Ano, talaga naaray na iton aton mga motorista, iton aton mga drivers, operators, iton mga sasakyan. Kinokondisyon ko na it ak kalugaringan at ko na ginlinis-linisan ko na an akon mga, ano, in rubber shoes. Uy, nauran man. Nasiring nga magmamaadlaw. Nauran yana didi ha gawas. Nauran na adlaw. Oh, diri, nauran la talaga. Oo, nasasalipdan iton adlaw. Asya ngani. Oo, pero ibig sabihin, di pa kita summer. Pinanmidar ko na an ak mga rubber shoes nga nanhukal. Adto hinuraw. Kay kuan it alundaman hit long distance walking. Iya, iya. At least makakapag-exercise kita, Ate Sok, kasi dinhi ha aton kadadamo it aton mga trabaho, ano nga naglilingkod na la duman kita. Sige. Para sa. Okay. So, yana naman nga aga, Ate Sok, antes ak masinganhi ha kuan, wara gad la ak makapag-video kasi nag-aano man daman ak nga bangin ak ma-late. Ano, atrasado an akon oras ba. Inagi ak didto ha terminal, ha Borongan, dinhi, ano iton aton Borongan City Terminal. And gutiay la iton kuan, gutiay an ako nakita didto nga mga pasahero. Oo, hain na at kasamang Yufi, may-ada ko ba nahikuan, okay. Adi iton sitwasyon, ano, kulang pa iton mga pasahero, probably dara kay aga pa. Ano, kay unina, syempre, aton mga mangunguli nga mananarabaho, di ba? Nga weekends kada, pero siguro an iba nag-una-una kakulop aton mga 4-day work week. Oo. Ate, so, kay aton iba yana nga mga opisina talaga, sarado. Oo, bisan ngani iton kuan, iton DAR. Naka-work from home. Work from home. Oo, 4-day work week hira iton GSIS, ngan iba pa nga mga ahensya. So, an aton may-ada mga transaksyon, ano, didi iton mga ahensya iton aton gobyerno, panginano kam anay kay kaurugan adton mga nagfo-4-day work week, Biyernes, adton wara nira pasok didi iton ira opisina. No? So, han yana nga aga, uhan kalawi man, Ate Sok, mamingaw pa didto an aton terminal dinhi syudad hiton Borongan, pero an aton mga driver dida naangal na ano hiton mahal nga presyo hiton gasolina, hiton diesel. Kay ano sa ngani nga driver tikang hi Hassan Policarpo, Ate Sok, didto kuno iton presyo hiton diesel 101 pesos na per liter. Tapos naman an ira kuno kita nganhi naman ha Borongan, inabot la hin 1,000. Ta kay mangangaon pa man it hira dinhi, ano? Pero so, diri dida ha Caltex, waray pa gad pag 100. Oh, kay syempre, kay San Policarpo, it sarayo. Oo, pero bisa pa, abat na talaga nira, ano, hiton aton mga driver, iton mahal nga presyo hiton gasolina. May-ada nga nasiring nga buwas di hira mabiyahe, dara hiton kamahal hiton diesel. Oo. So, may-ada talaga iba nga diri man bibiyahe, ano, kay makuri na maapeng, ngahin makuri na makabawi, ano, nalulugi. Kay nasiring man aton LTFRB, waray pa gin-aprubaran nga dugang nga pamasahe kaya. Nagpahimatngon hira kakulop nga adlaw aton LTFRB Region 8, ano, ginklaro nira nga waray pa iginpapatuman nga bag-o nga umento ha pasahe didi hiton mga public utility vehicle ha pagkayana. O, di ba kay an LTFRB, bag-o man la damat hira nga nagpaumento, di ba, nga pasahe, di ba, as in, mahal na. Kay, di ba, naabot na kita, 465 na kaya, Ate Sok, iton van from Borongan ngadto Tacloban. Ano pa daw la it yana? Pero iton, an pinakabarato na di 350. Ano, 350, may-ada naman 465. Yon. So, asya iton nga, an gintagan ini hin duon yana haton LTFRB, ano, kay adton aada siya la gihapon, nagpapabilin adton aprobado nga fare matrix. So, nagpahimatngon ini dara hadton mga report nga may-ada na mga public utility vehicle adton nagsusukot na hin sobra kontra hiton igintalaan nga pamasahe. Dara na ngani hiton, ano, kay mahal naman iton fuel product. So, may-ada mga nag-uuminto. Pero nagpahimatngon iton LTFRB, bawal pa. Kasi waray pa aprobado. Diri kasi, iton hira kasi nga mga sasakyan, diri it hira pwede nga magbuot-buot. Di ba? Kailangan aprobado hiton LTFRB. So, nagpapabilin aton existing dida nga presyo hiton pasahe. Sana diri daw may paglanganan LTFRB it nga ira mga, ano ini, mga Pantawid Pasada. Oo, kasi may-ada man, di ba? Asya ngani nga nanhihiyap naman iton aton mga trike drivers dinhi ha Borongan. History na iti, ah. It nga napalihahatag. Aw. Kuan, diri it kanan yana. Diri it han kanan yana. Kay nahibaro kita hit nga an paglisting hit 2022, kay kadamo it pagliwat nga listahan, binad nahiupod dida han GAA. An kanan pandemic pa it? Bakit? Uga, tapos nahiupod han, ginabudgetan han kanan General Appropriations Act was 2024, ato years lida man to, pahitam anyaw. And nahingada na Land Bank adton Munar, han 2025, asya it nga nakapag-payout. Tan-aw. So, sana Ate Sok, magin madagmit din sugad siya di nga. So, waray pa, kuan ha, waray pa aprobado nga umentado nga pamasahe, nga bag-o nga pamasahe yana, didi hiton aton mga public utility vehicle. Nga hin, gintatagan pa hin duon hiton LTFRB nga na-exist la gihapon, ano, adton 20% discount para hiton mga estudyante, para hiton mga senior citizen, ngan sugad man PWD. Oo, kay mga national laws gani, diri, oo, diri iton pwede nga diri ighatag, ano, iton nga pribilehiyo, ma-enjoy, ano, hiton nga aton gin-mention nga sektor. Kay ginaawhag ngani hiton LTFRB iton publiko kon may-ada nira maeksperyensyahan, ano, nga may-ada mga driver nga natalapas, ano, hiton na-exister nga pamresyohan hiton pamasahian, ginpapa-report talaga, no? Pwede man hira maabot hiton Facebook page, pwede liwat ha inadto han ira, o it ira LTFRB official Facebook page, may-ada da man email nga r8@ltfrb.gov.ph, o pwede liwat masingadto hiton ira opisina. Ano? Ngahin kon magrereklamo kuno, dapat kumpletohon da man, ano, hiton tagreklamo. Di ba? For example, kun ani ka Borongan, makat ka pa ha Tacloban. Diri, ada man, pwede man hira ha ira Facebook page, official Facebook page. So, nasiring la, ano, nga kuhain niyo hin plate number, adton iyo ig-uupod nga reklamo, plate number hiton sasakyan, tapos iton iya naman ruta, tapos iton numero hiton sasakyan para madali iton pagbiling hiton nga sasakyan. Basta truthful nga reklamo. So, kay naiipit naman da man talaga, ano, iton aton mga driver hiton mahal nga presyo hit kuan, hit krudo, epekto, ano, hiton tensyon didto naman ha Middle East. Kaya la, diri pa man pwede, ano, kay wara pa man gin-aprubaran. So, ano ba in nga aton giniiristoryahan nga pamasahe? Adton mga public utility jeep, adton syahan nga 4 ka kilometro, 13 pesos. Para hiton traditional unit, 15, para hiton modern naman nga unit, ano, 15 pesos. Dugang naman ini nga pasahe, 180, didi hiton 180 ha traditional kada kilometro, ngan 220 naman hiton modern nga mga sasakyan. Para naman hiton UV Express, 240 kada kilometro para hiton traditional, 250 naman para hiton mga moderno na nga unit. No, tapos iton nga taripa, nakapaskin it diri ta mga sasakyan? Waray it hiya dida, ate, di it hiya nakapaskin, ano? Pero mandatory man it hiton mga sasakyan. Mga trike, kukuan iton sasagda. Regular nga bus, hiton pamasahe, 9 hiton una nga 5 ka kilometro, samtang 8.75 naman hiton aircon bus. Basar pa ini, ate, so katon kanan 2018 nga matrix. Oh. Okay. So, samtang, Ate Sok, nga di naman kita, no, asya ini adton siring, ha, pwede magreklamo kon nasuktan kamo hin mahal, ano, hiton pamasahe kasi waray pa man gin-aprubaran adton LTFRB. Pero hi ako, Ate Sok, didi hiton kanan tricycle, ano, in it akon na hit iginpapasahe, tag 15, basta may-ada ko la kwarta. Oo, kasi na, Kay diri man sugad ha mga pasahero nga puro may-ada kwarta. Diri, Ate Sok, in nga, wara ko ngani daman, natuptop daman ak hit 11. Pero may-ada ko ngani mapasahe ak hin kuan, labi na kon uusa la ak nga pasahero, tikang didi ha Campisao, nganhi naman ha istasyon, di ba, harayo na hiya. So, napasahe ak hit hin sobra kunta. Pero kay Kuya Eufem, anay, parang may-ada report pa kaya sugad la didha. Oo. Okay, sige, Ate Sok, ano asya la an aton yana report? Kay damo pa man it magre-report. An kanan kuan kunta ini, kanan DAR, Ate Sok, aton panawagan nga diton mga parag-uma nga benepisyaryo hiton agrarian reform, nga adton ira mga anak in pagpa-file-on, pagpa-apply-on hin scholarship, Ate Sok, nga dala pa naman ini hiton March 19 na la. March 19 ba yun? Oo. Kaulangan siya mo to. Imagine 3,000 nga stipend kada bulan. Waray hin favoritism. Wara, basta an importante, adton kita hiton pamilya, diri masobra hin 100,000 per annum, hit usa ka tuig. Okay. Ano, singabutan niyo kasi sayang in. Makain man hira? Ngada hiton DAR opisina. So, dinhi ha aton, oo, ay hira kakadto. May-ada man DAR, dinhi kanan Borongan nga DAR. Pwede da man dida hiton provincial office hiton DAR. Kasi sayang, sayang, gidadako ini nga bulig. Kay may-ada kanan uniform allowance, may-ada kanan thesis allowance. So, nananawagan iton DAR nga mag-avail. Kay han hadi, gutiay la it adton mga nag-apply. Okay. Han last year, diri ba nakukuan, diri nakakaabot, ano, iton impormasyon probably ngadto iton aton mga agrarian reform beneficiaries. So, pwede ito niyo anak, pwede umangkon, pwede ngani da man apo, ano, basta aada da man talaga ha iyo, pwede niyo magin benepisyaryo. Pwede, oo, i-sponsor niyo para hiton scholarship, i-apply para makabulig. Labi na yana nga panahon, kailangan ta in mga sugad, ano, nga mga magigin ayuda hiton aton naman mga estudyante nga maeskwela, labi na ha kolehiyo. So, Ate Sok, amo ini aton balita para sumat. Okay, sa damo nga salamat, Ate Daisy. An iba pa nga balon nga balita, ilabi na an mga good news. Yan na la. Tala, damo nga salamat. Sige, may makitra 30, pira, 23 minutos antes an alas 10. Pwede ba, Kuya Yufem, nakalinya? Una. Oy, adi, Junior Gafud watching, sugad man ni Mila Fabli, watching hira Hilabaan, eto, Hilabaan, Diloguin, Sablo. Kada pa hi Mati Pen, Kuya Yufem, na Hilabaan, kanda Mila, Diloguin, Sablo, kinig surura. Kabarasa la hita paksiw. Uy, Biyernes kita, ha? Biyernes kita nga adlaw. Tapos, dida hiton aton tagsa-tagsa nga parokya, dida hiton afternoon nga misa. May-ada na changes, sugad dida amon an schedule. Sugad dida amon na syudad han Borongan, the Nativity of Our Lady Parish, Borongan Cathedral, base dida hita ira official FB page, The Borongan Cathedral. Basta Biyernes ngani, kay adi naman kita, di na kita hita Kwaresma. Iton alas 3, may-ada pangumpisal, tapos pagka alas 4, it misa. Di ba, han sadto, basta diri Biyernes, ta Huwebes, ano in 5:15 in the afternoon, pero yana in alas 4. Kahuman hit pangumpisal hit alas 3, tapos may-ada Via Crucis. So, Via Crucis. Then, depende na kon kanay nga mga barangay didi ha poblasyon na natudlok nga agian hadton Via Crucis. Sige. Sige na, mga gwaping. Adi na naton mga intern. Sorry, wala na naka-standby, Yufem, nga magre-report. Sige, kay adi na pa daman ni Jude Rapada. Naghuhulat na. Kan Alexis. Number one fan, di ba? Yes, may-ada na nira fans club. Yoy. Kani, ano tayo mga gin-andam nga balita? Ano kaya dinhi? Kakadasig kaya ini ira mga balita? Asya man ito pa ni Ate Daisy. Maupay diri basta balita aton i-share, basta sadang naton mahibaroan. Ito, may-ada nira gin-andam nga local, national, international, showbiz, nga may papagtag sports. Okay, may-ada, maupay ka may-ada sports balita. Lavado ngan hi Alexis, mga estudyante ini ra hiton Eastern Samar State University. Adto naton igindadasig nga unibersidad, dinhi naman hiton aton probinsya han Sinirangan Samar, nga kilala na nasyonal, oo, kay, di ba, as in, namamayagpag ini ira pa nga pagtaga-passing rate o pagtaga-research, ala, sige. Mga ting ini ra graduating, 4-year course at BS Communications. Opo. Okay. Kita. Local news la anay. Hala. Eto. Kadi kita. Local, local, local. Oh. Waray ni Alexis local. Okay. Kadi kita kan Ivan. Ikapito nga batch han LTFRB Pantawid Pasada Program nakarawat hin ayuda, ipinaagi hadton Land Bank of the Philippines. Igdedetalye na aton ni Ivan Lavado. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Ha ilarom han LTFRB Pantawid Pasada Program, 47 nga mga tricycle drivers, operators han syudad han Borongan an nakakarawat hin tag 1,100 pesos nga ayuda pinansyal han gobyerno nga pinaagi hit Land Bank of the Philippines, LBP, Borongan Branch han Huwebes, Marso 12, 2026. An mga nakakarawat hin ayuda han nasabi nga adlaw in ikapito na nga batch han por lo menos 560 nga ihap nga mga tricycle drivers and operators sa syudad nga makakabenepisyo han programa han LTFRB nga gintikangan han pag-payout han nakalabay nga bulan han Pebrero. Sumala han usa nga benepisyaryo nga hi Floriano Afable, residente han Barangay Pipilitan, malipayon hiya nga nakakarawat han kwarta kon siniya mabug-at an presyo han gasolina yana. Bisan man gutay an ini nga benepisyo, in dako na an ini nga bulig para ha iya. Aton pamatian an nasabi nga interview kan Mano Floriano. Si Floriano C. Afable, taga Pipilitan. Ano po an reaksyon mo ba? Nakarawat? Natural, bisan it hin-o, basta nakakakarawat, nalilipay. Sakto na ba mo ba nun? One one, ano? Sakto na ba? One one. One one po, one one. 1,100. Sakto na po ba iya nga para makabulig, ano? Okay na, guys, kompleto ra. Ano mo, kuan, ano yung mga inaabot niyo, wala pa ito naman, wala naman. Siyempre, nagmamahalan. Doon, kaya nagpipinalit kami ng gasolina, mahal, haros kuwan pa kami, nababa, paltak pa nga isa, itang biyahe. Pero natitira ko na lang yung tinalagod, eh, yun na, tinala. Ako po si Floriano C. Afable, taga Pipilitan. Samtang, may-ada pa masunod nga duha nga batch han nasabi nga benepisyaryo nga matatagan hin ayuda ha masunod nga mga adlaw. Kabulig han LTFRB an LGU Borongan ug adton Department of Interior and Local Government o DILG ha syudad ha pagpasilitar han pagpapatuman hini nga LTFRB Pantawid programa ha syudad han Borongan. Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado, nagbabalita. Thanks so much, Ivan. May-ada man liwat nga tantyo, nga ada concern. Padaot an iya ngaran ni Kuya? Floriano Afable. Yeah, Floriano Afable. Tapos dito, nag-istorya kami hira, sir. Nagsarikahan ngan mga drivers, pati man pagtagabugas. Nga istorya. Thank you, guys. Kadi naman kita hito national nga balita. Problema han dokumento, ayat han pag-uli han mga OFW ha Middle East. Kamara andam maghatag hin budget. Igdedetalye ha aton ni, diyan aton background, ni Alexis Balutabo. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Usa ha nakita han Kamara nga ayat ha pagpapauli ha pira nga OFWs tikang ha Middle East amo an dokumento. Sumala ha Pangasinan Representative Rachel Arenas, chairperson han House Committee on Foreign Affairs, puwede mag-iha an pagkauli han mga OFW dara kay diri kumpleto ug may-ada problema han mga papeles o di kaya may-ada mga daan nga kaso nga kaulangan maklaro. Binubuligan naman han DFA an mga nagtikang nga diri legal o sinobra han pag-ukoy ha iba nga nasod. Tinagan liwat hin duon ni Arenas nga andam na an Kamara nga tagan hin supplemental budget para ha repatriation ngan buligan an mga naapektuhan nga OFW, pagbantayan an mga pitad han gobyerno para hit ira kataluwasan. Para ha Sumat Estehanon, Alexis Balotabot, nagbabalita. Damo nga salamat, Alexis. Kadugangan nga balita nasyonal, uy, Kamara la gihap. Kamara, inaprubaran ha ikaduha nga pagbasa an balaudnon nga magpapahiluag han libre nga kolehiyo ngan voucher para han mga kablasanon. Igdedetalye na aton. Babalikan ta hi Ivan Lavado. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Inaprubahan han Kamara an ikaduha nga pagbasa han proposisyon nga magpapahaluag han access sa libre nga tertiary education pinaagi han pagpapaupay han Tertiary Education Subsidy o TES ngan paghimo hin voucher program para ha mga kwalipikado nga benepisyaryo han Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Sumala kan House Majority Leader ngan Ilocos Norte Representative Ferdinand Alexander Sandro Marcos, tuyo han balaudnon nga mapiho nga makakatangpos an mga kablas pero arisgado nga mga estudyante. Siring da man ni Congressman Marcos nga bulig han balaudnon han Common Legislative Agenda han Legislative Executive Development Advisory Council, samtang ginpapadagmit han Kamara ha ilarom han liderato ni Speaker Faustino Bojie Dy III an pagpasa han mga reporma nga may-ada direkta nga bulig ha mga pamilya. An proposisyon nga nakasulod ha House Bill number 8476 in magigin substitute bill nga magrereporma han TES program ha ilarom han Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Ha iya sponsorship speech, igin-explain ni Tingog Party List Representative Jude Acidre, chairperson han House Committee on Higher and Technical Education, nga tuyo han balaudnon nga tanggalon an mga paod o mga nakakapugong ha mga kablas pero may abilidad nga mga estudyante nga makaeskwela ha tertiary level. Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado, nagbabalita. Damo nga salamat, Ivan and Alexis. Tapos, dadad-on naman kita hini nga mga bagets, mga lalayag kita ngadto langyaw. International news, fighter jets han China, duha na ka semana nga wara duduok paglupad ha Taiwan. Ano daw la? Wara ba nira hydrogen gas? An detalye, igahatag ha aton, balikan naton utro hi Alexis. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ginmamangnoan han militar han Taiwan kada adlaw an fighter jets han China nga nalupad duok ha isla. Danay in pipira la ini, danay in damandamo ug pirmi han presensya. Pero hini nga naglabay nga adlaw, tigda inudong an mga eroplano han pag-alirong hin haros duha ka semana. An makahuyo in nagpapaburong han mga awtoridad han Taiwan ngan nagdara hin pagkausa han kadam-an. Wara la gihap kapihuan nga esplikasyon kon kay ano inudong an mga sugad nga nagkakalupad nga mga pirmihay naman ini nakikit-an. Para ha Sumat Estehanon, Alexis Balotabot, nagbabalita. Damo nga thank you, Alexis. Iyay, hirani la kay hiton aton bungsaran. Kadugangan nga balita gikan ha langyaw, China la gihap. China nagsugo hin immediate ban han pag-export hin lana. Adi an detalye, matikang kan Ivan Lavado. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Han ika-12 niyan nga bulan han Marso 2026, nagpagawas hin immediate ban an China ngadto han pag-export o pagbaligya ha gawas hin refined oil, sugad han petrolyo ug gasolina, usa nga pamaagi para pugngan an posibilidad nga maubusan hin domestic fuel dara han araway han Iran, Amerika ngan Israel. An ban nga ginhimo han National Development and Reform Commission o NDRC in sakob an pagpadara hin gasolina, diesel ug aviation fuel o gasolina hit mga eroplano. Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado, nagbabalita. Thanks much, Ivan. Tarehas ini nga pitad, ano, hadton China kanan Japan. Sinasabot na kuno ini it mapinairon, kumbaga may, di ba, yana nga Kwaresma, it tawag hiton, it nga merciful. Opo. Ayun. An basa han balita niyo, Tita Ruth, dida ka kulop an, di ba, han iya break time, yes po, nga adton Japan, ma-share hira hadton ira reserve nga lana para maibsan it gin-aabaga hit kalibutan nga paghingulang hin hini na nga produkto dara hit kasamukan didto ha Gulpo. Makay na kita. Sports anay kita, ha. Eto, balikan ta hi Alexis antes hi Chubis, may sports anay kit. Alexis Eala, nabawian ha round of 16 han BNP Paribas Open. Pero iya ipinakita nga kaya makipagkompetensya ha mga elite players. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Didetalye naton ni Alexis. Pinirit nga inato ni Alex Eala ha iya importante nga kampanya ha BNP Paribas Open, kahuman perdihon hiya ni Linda Noskova han Czech Republic ha round of 16, score nga 6-2 ngan 6-0. Bisan waray nakapagpadayon pa ha torneo, iginpakita han Pilipina tennis star an kamaupay nga abilidad ha iya una nga pag-uyas ha Indian Wells. Nagtagumpay hi Eala ngan perdihon hi Diana Yastremska ha second round. Antes padayon inatras ha fourth round, kahuman mag-withdraw hi Coco Gauff dara hini. An pagdarag-an hini in naging bag-o nga milestone inin ginpamatud-an nga kaya niya makipagdudrongan ha mga nangunguna nga mga mag-uruyas ha kalibutan. Para ha Sumat Estehanon, Alexis Balutawot nagbabalita. Yes, so kay iton tennis, baga di man gud sugad naton nga basketball, boxing, ano pa ito, yeah. At least, yun na, nahimamapa na it Pilipinas sa larangan hiton tennis. Binawi, ma'am, number, ano na it hiya? Number 16, number 16 na po. Then, it hiya seed number as a player. Sino la diha WTA ranking niya? 30, 32? Oh, 32. 32. Tikang han last year nga 140 ata yun. Oh, dako linukso. Yes. Right point mararating ni Alex Eala. Kung paglit hiya, 20 anyos. I-bless la ini hiya ni dear God, padayon. Ngadi kita it pagtaga-showbiz. Ano kaya an ira gin-andam nga showbiz balita? Hi Ivan an nag-andam, waray hi Alexis. Ngadi kita kan Ivan. Showbiz, content creator nga hi Zainab, anin, Harake. Zainab, mao po, ma'am. Zainab ngay-an, oh my God. Zainab Harake, anin hiya, nagbag-o na daw hiya. Dara kay Kwaresma. Adi, ga-report hit ni Ivan Labato. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Dako daw an binag-o han actress slash influencer nga hi Zainab Harake after ikasal kan Bobby Ray Parks. Han una, kuno nasiring hiya nga pinapansin pa niya an mga bashers. Kay damo gud talaga ta niya it bashers. Almost adlaw-adlaw man hiya, 3 years, after an 3 years, ano ba an 3 years? Mga 20 something, ano. Ha yana, kuno, dedma na kuno hiya, dara kay iya priority as a mother, iba na man gud. Nagpasalamat hiya han iya mga sponsors kay waray hiya tanggala o ig-let go. Di ba? Parang Frozen, let go. Han iya, dara han iya mga issue. Siyempre, kay kuno han una, mataray at hiya nagdadabog, and then mga scene or mga shooting events, pagshushoot. Baga palaban. Opo, ngin, ano, ngin mapurot nga nalilate, may nga nalilate, nagwawala hiya. Pero may kuno, paghibang it iya day, hibang dam it day kuno hit iya mga co-workers. Siyempre naman, nagpasalamat hiya han iya mister nga hi PBA star, an basketball player, no, nga hi Bobby Ray Parks. Kay han yana, nagbag-o na gud talaga kuno hiya. Permi-permi kuno hiya nagbabasa hin Bible, tapos permi po hiya nasimba, ada nga magfa-family. Ngan siyempre, ngin, yada it Ginoo na, ano it im sistema, ada na po din it disiplina, parang kay yana nga Kwaresma, di ba, ano, at prayer, tapos pag-aayuno, and pag, ano, actually, pag-ayon, pagpupuasa, it nga pag-share. Pag-share, opo, open up. Share ito naton, ang mga kahiwadnan, oras, almsgiving. Po. Damo kuno pagsubok han ira nga mag-asawa, pero kay ada man kuno it Ginoo, linalabanan. Pinakiana naman kung gusto niya may-ada anak ni Ray Parks kay It iya po hit anak yana, an iya mit anak han iya dati nga asawa nga hi rapper nga hi Skusta Clee, kon di ako nagsasala, no? Siyempre, siniring hiya, oo kuno. Gusto kuno niya tulo para happy big family. Para Showbiz Balita, Ivan Lavado, an iyo kachika. Hala, papalasundahan pa ini Ivan. Megan Young, igin-istorya an iya experience as a working mom. Uy, di lalim it working mom. Trabahoon pa la ha balay, palapos na in alimpupuro. Opo. Pamatian ta utro hi Ivan. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nag-istorya hi Megan Young nga an time management amo an iya pinakadako nga challenge yana nga usa na hiya nga working mom. Ha usa nga interview han Philippine Entertainment Portal o PEPPH, iginsumat niya kon paun-ano niya ginbabalance an iya career samtang ginaalagaan niya an iya baby boy nga hi Leon. Sumala kan Megan, 3 hours of sleep la hiya. Parang, kaya man an iya partner. Oo. Di na bulig pag-alaga, kaya may ginbuligan na an paghimo. Pero hands-on gihapon hiya nga nag-aataman han iya anak. May-ada niya suporta tikang han iya mister nga hi Michael Diaz, pati han iya family ngan han iya long-time house helper nga hi Sel, nga iya na gintratrato da mga pamilya. Bisan may-ada hira bulig, ginpahayag ni Megan nga hiya ngan ni Michael gihapon an primary caregivers nga taga-Tamantayan, no, kan iya Leon. Kon aadto man hira ha work, ginagamit niya an CCTV or sosyal, ano, ma'am, may CCTV para mag-message o mangumusta kan Leon, nira baby, oh. Para Showbiz Balita, Ivan Lavado, an iyo kachika. Di gad niya hiya nag-sosolo pag, Opo. May gad niya kabulig. Kabulig. Pero 3 hours. Kabulig adto niya. Sosyalan, may CCTV. Nakakapag-interact. Kabulig adto niyo, darling. Salit, mamay nga na naman niyo chikiting, diri la it niyo ano la, misis an papag-iinatamanon. Opo. Opo, ha? Oo nga. Biglang agad-agad, opo. Balita shoot, nagbuburubling. Ito pa ni Padre, ano, Kuya Eufem. Ano nga, an mga tatay, nanburunyag. Ito pa naman yung paglugar niyan, mga nanay. Balita, damo nga tancho nga da kandang Ivan Lavado and sige daw, ikaw it pag-extra. Oh, ako po hi Ivan Lavado. Alexis Balutabot. Para Sumat Estehano. Sa akong pamamati, no, na ato nataramdan niya, Sumat Estehano, na niya nga, ano ba yana, Friday? The 13th. Oh, Friday daw, Friday the 13th. Patay kita, ano? Salamat po niyo pamamati dida. Adi po, Ma'am Su Caberiang, ni Kuya Alex, o Kuya Ivan. Siyempre, yadi aton na master control, hi Sir Eufem. Si Daisy. Amo na niyo mga ma'am. Di niyo, ay, siyempre po kan Ma'am Daisy ngan ni Ma'am Ruth. Ano yung iso nga mga teacher? Ay, mga ting pa naman kamo. Oh, po, Ma'am Melanie Bingko, an amon po program head. Ni Sir Saji, an amon adviser or teacher kina nga internship program. Pinakagwapo, di ba? Han Saji Ari, di ba? Pang showbiz naman. O, pang showbiz. Balita, damo nga tancho, ha. Congratulations ha iyo nga daan it iyo pagpaso. Imo pa, nga damo nga tancho an im nga pag-upod, kakulop, ma'am. Ma-enjoy man la ko. Tapos mo pa kanahituman kita ngadto naton didto mga ka-partners, an mga trike driver in, ano ito padala, nagpaunlak adton interview, sugad man adton aton mga balyuay behind the scene. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo, temporary la, siyempre. Para la yana nga pan-Biyernes nga edisyon, Marso 13, ha Sumat Estehanon, an ngaran ko it bug-os nga DYS family, namon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Ticudes, kan Kuya Buboy, ngan an aton didi ka-partner, Master Control, hi Engineer Coach Eufem. Siyempre, ngaran din po an aton mga risgaduhan nga mga intern han Eastern Samar State University, nga mga BS Communication students nga magraduar, graduating hira Ivan Lavado and Alexis Balutabot, nga ngaran po, ano, kan iyo Ate Daisy liwat. May liwat adto gin-andam niyo Ate Pen nga balita, pan taga-Panlawas. Iton masunod na nga mga edisyon hit iyo programa Sumat Estehanon. Salamat! Have a blessed weekend. Ate Sukpo. Serving the Republic of the Philippines for more